Nomati APHLC Constituency Committee atum pen PGR VGR alongle aron re pen kedo keche kebe aso atum aphan tharle serak nangji lapen hemprek van serak nangji pusi me thengtom pen kachesong pon. Lasonsi patumi Thangthang achiklo niphai kethom 2026 Nomati APHLC Constituency Committee atum pen paterpi ponsi me thengtom pen kachesong pon. Labangso me thengtom pen kachesong pon nangkok alamthe ke Karbi Anglong BJP aparty atum ningkan sirkep council chari pon etlo sita Karbi Anglong apharman hemprek van thekthe lapen PGR VGR alongle along aron re pen kedo keche kebe atum aphan tharle pon haihe pusi me thengtom kachesong ajaimek along pen pachini pon. Lasi pining 2026 MLA kilik aphrang jongsi Karbi Anglong apharman hemprek kangthim van thekthe lapen PGR VGR alongle along aron re pen kedo keche kebe aso atum aphan tharle pon thekthe pulote MLA election ahut ke Karbi Anglong arat atum BJP party aphan ke vote epak ta piri pusi APHLC Sarkiri Rongphar pachini pon. Den Arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ni Nomati Constituency Committee pen dak chepatirpi ponsi pini dak itum Nomati Constituency along itum me thengtom labangso torchlight rally kapado nangkok the abangke lahelo. BJP atum ningkan kep lain dokdok lo non. BJP atum kachari a-failure, aki-un-e, akethekthe, akeplangple ajoine si pini ilitum me thengtom pen tame itum chesong pon nangkok. Number one abangke lahelo. Alanglitum ladak BJP atum government vangve aphrang, Karbi Anglong arlo BJP haihe aphrang ke dak Home Minister pen chenglok kaprek kaprek, Rajnath Singh akehai atum pen, L K Advani akehai atum pen chenglok kaprek kaprek atum vangsi pulo. BJP jongsi kevanglo pulo tangte Article 244A Autonomous State nangpipo pusita pini ningkan sirkep pleng-et, ningkan kep pleng dokdok lo sitame latum Autonomous State pini arni anta a-bill van thekthedetlo, implement thekthedetlo. Lasi labangso kethekthe, labangso a-failure ajoine si pini APHLC pen itum chesong pon nangkoklo lapen itum APHLC pen ningje bomlo kedi. La MLA election aphrang jongsi non chiklo jonni nen velo. MLA election aphrang jongsi Article 244A, ilitum a-MLA, ilitum a-MP do, ilitum a-HAD minister do, alanglitum jongsi van thekthedet, plangpledet pulo tangte Karbi Anglong arat atum inutnat ta BJP aphan vote epak ta piri. Neli pu abang lahelo. Lapen jongsi Article 244A a-bill jongsi implement det, Parliament arlo implement det pen Autonomous State van tan pulo tangte Karbi Anglong arlo kedo BJP chot kali, APHLC chot kali, Karbi Anglong arlo kedo akhei do-an sitame pini labangso BJP aphansi vote pidetpo, pahaidetpo, jongsi Autonomous State vandet pulo tangte. Seta van thekthedet pulo tangte, lake alangtum a-failure lo pusi labangso asorkar aphan ke ilitum paremvek nangpo, kacherapdun nangji, kapachetodun nangji, kapahai nangji ta aron ta avelo lake. Paremvek nangpo lake, lahelo. Number hini abangke lahelo, Professional Grazing Reserve, PGR, lapen Village Grazing Reserve, VGR, labangso alam ilitum asar J I Kathar abatai batai lo, labangso alam itum aphan Sixth Schedule Awareness Program along ta nangthan-olo, labangso ajoine si pini Karbi Anglong arlo ke prungdutlo mati. Je ladak eviction nangji kebe keche atum aphan. Di angtan pen kevang, Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang, Bengal pen kevang atum aphan, UP pen kevang atum aphan, la kebe keche atum aphan eviction nangji pu ajoine si pini PGR, VGR along labangso aputhak ilitum eviction nangji pu ilitum chesonglo. Lasi ningve ilitum APHLC pen, Nomati constituency pen tame ilitum aboi pidunlo, ajur pidunlo, je Karbi Anglong arat akar-i ke lahelo, prapjin pen la MLA election aphrang PGR lapen VGR arlo kedo kebe keche angtan kevang atum aphan eviction serak nangji, tharle serak nangji, lapen ladak ke paragraph 20 ateng pen tribal area bina pusi paragraph 20 ateng pen dak ke tribal atum alongle pusi tribal atumsi dolong chotji. Non tribal atum ke ladak longle kenamji, hem kachekimji, kedoji amat ta aron ta ave. Lasi BJP atum dei, non Team Karbi Anglong lapen ladak Karbi Anglong arlo non MLA election pu. La MLA election kethurji atum BJP atum, la nanglitum la non MLA election aphrang, Assembly election aphrang 2026, labangso election aphrang jongsi nanglitum Article 244 implement thekthedet lapen PGR VGR pen kebe keche atum aphan eviction thekthedet pulo tangte nanglitum aphan ke pini Karbi Anglong arat atumsi vote nangjokjelo lapen ke labangso a-BJP aphan ke paremvek nangpo. Lahelo nelitum abang pu ke. To nangji lo sir. Pini me nelitum APHLC pen thengtom rally bina ko alam abang asam na. Alamthe sodak chonghong bom ta laso 244A implement ji. aphan ruling sorkar atum pining pen ningkan sirkep, ningkan kep nangplengpo. Sera atum dak plengdetlo. Sirkep kedetpo abangke, itum chonghong phrong lo, chonghong phrong ta puta longledet asonsi vangjuilo, theklongdetlo. Lasi non abangke ilitum Karbi arat kedo-an, lapen ladak kedo inglong aso arat ko-an mero, atum anta chonghong si un-edetlo. Lasi non nangkeleji la MLA election, laso aphrang jongsi latum 244A laso implement thekthedet pu pute alangtum aphan abangke vote kipiji abangke matha abang si avelo. Vote abang pipedetpo. Lasi, lapen pipedetpo mane pinangnelo. Sonsi neli ta Karbi Anglong arat atum aphan ta chiningrilo. Pipe khangjang nangpo. Pibom dale avelo. আজি আমি কাৰ্বি আংলঙত যিটো VGR, PGR, সেইটো এভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি প্ৰচেছন কৰিছোঁ। কিয়নো এতিয়ালৈকে VGR, PGR মানে এভিকশ্যন কৰাৰ কোনো এই BJP চৰকাৰে আজিলৈকে কোনো পদক্ষেপ লোৱা নাই। সেই গতিকে আমি জোৰদাৰ আন্দোলন কৰি আছোঁ, আমি আমাৰ APHLC দলে। গতিকে আমি সোনকালে এই PGR, VGR Karbi আংলঙৰ পৰা উচ্ছেদ কৰিবৰ কাৰণে আমি, এভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি জোৰদাৰ আন্দোলন কৰিছোঁ। সেয়ে আজি আমি জোৰদাৰ আন্দোলন কৰিছোঁ, আজি প্ৰচেছন কৰিছোঁ। আজি নমাটিৰ সমষ্টিত হৈ পেলাই আমাৰ APHLC দলে। সেইটোৱে। La nelitum APHLC Women Wing ahin pen ke lalo. Pinong beti apotsi nelitum metheng tom procession do nangkok ma. Lake non PGR, VGR aphuthak alamsi nelitum pinong bi metheng tom rally padoponlo. Lapen BJP atum lapu-an PGR, VGR along eviction po pu alangtum lamchak chipi pen alangtum non pu non anta eviction thekthelang. Laso apotsi pinong bi nelitum APHLC ahin pen metheng tom procession padoponlo. Jongsi PGR, VGR along la MLA election aphrang aphrang eviction thekthe pute pisi nanglitum dengpon thupo? Ansose si nelitum APHLC party pen ke ansose si nelitum chesongpon thipji lapen chesongponbom hela lapuson eviction thekthe pulote. Non. Lapen kadokave Karbi Anglong arat kedo atum an setame BJP atum aphan ke vote pipedet si kemelo. Jongsi la non MLA aphrang aphrang eviction thekthedet pulote. Tan ke si. Choro lo. Dolamara Congress Office along Joint Extended Meeting padopon. Sonsi pini Thangthang achiklo niphai kethom arni Duarbagori Mandal Congress Committee atum pen patirpi ponsi Joint Extended mate Educative Meeting padoponlo. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Congress Mandal Committee Office along Joint Extended Meeting padoponlo. Bangso meeting along akehai Bhimson Rongpi ahin pensi aluhi pachini ponlo. Aluhi aman peng pen nangkachetongdun ex EM sir Roton Ingti lapen ke akehai ex MLA Joyram Engleng lapen ke akehai Pratap Rongphar lapen ke Sanjit Tokbi lapen ke District Congress Secretary akehai Sotro Teron lapen ke Rustom Lekthe pen chenglok ongdung armu atum pen chetongsi non nangkeleji MLA election aphan kachingki chingvai ponlo. Lapen ke Duarbagori BJP asok puru kangraiji angring keklang lapen chu kedamtang Congress atum BJP along chepa-okdun atum sitame BJP aparty along keklem kedam kechokche lapen ke Duarbagori BJP leader atum kelang pangkreve pen ajok puthot Congress along chepa-okdunthu. Lapen ke Menson Hanse lapen Roton Terang sitame BJP along kedo aning kangsamsedet ajok puthot Congress along chevang pusi Congress along dothepo pusi lamklar chepipon. Tangte pherangke athengno kaningje alam le arjupon ik sinang. Rongteke pen nelitum apherangke Harson Ronghang, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Crossing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpi bom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpiji aphansi non neli karjap lake Biswanath Pini nanglitum ladak meeting nangkedo alamthe ithe the nangthan-ik tha. Lake Congress atum jitu normal process lo, ilitum Duarbagori Mondol Congress body, laso joint extended meeting. Tame laso joint extended meeting along tame non dhu ke asap o keprekjak do, keprekjak ke lahenlo ladak non dhu hedi 2026 assembly election ticket kehang do mate aspirant candidate pu hedi, anuttin sitame ladak do. Howraghat pen kepu aphrang ex CM lo, former MLA lo Joyram Engleng do. Lapu jitu ilitum Howraghat pen ako Rustom Lekthe do. Lapen lapu Doctor Tokbi do, Doctor Tokbi do, lapen lapu Sanjeev Teron 2021 jitu ahut kechibaidun hedi, laso candidate do. Lapen pu Howraghat apart lapen ke Bokajan apart na tame lapu Pratap Rongphar do, lapen lapu Sotro Teron do. Kadokave abangke non dhu abangke record Karbi Anglong along abangke. Aphrang phrang ason ticket kehang abang ave. Je kadokave homosti tinta pen hedi bang 16 an pining abangke 17, bang 17 an ticket kehang abangphu abangphi do non dhu abangke. Tar mane chinine jo, laso notun bor Ohom, greater jitu Assam pu hedi, tar mane keprekjak Assam, non BJP atum durniti lahai keklem hedi, lahai pen mukti koriji aphansi, lason asorkar si kepinchongji aphansi dambomlo. Laso ajoine si Karbi Anglong along tame la-an abangphu haivekpo non dhu ke pusi la-an set ticket kehang abang ke-onglo. Jong hele ticket hang abang ong sitame hedi, ilitum along abangke mo election ahut anti party klemji abang ave. Laso apotsi pini theklonglo ke. Anuttin ta keklem joijoi monit ave. Lapen ilitum along abangke issue dopik ke. Issue pilo kedo abangke non Tuliram Ronghang to Himanta Biswa Sarma atum ke pirthe alongle phelang kejor pen danglok, kam jam kave pen danglok, sakuri bakuri kejor pen danglok, pirthe kadokave akhei lo langdam nanglo. Duarbagori arlok matame Congress adin ahut la-an kerung soipi, di la-an kechoklem avarsai ke-ongpi, non abangke avepinlo, lasonsi a-leader atum aphan ta, je naine hemso paikhana hem kekim ta ho, hemipi atum aphan, jangre atum hem kekim ta ho, lahai pen phere jat ta choklem thai. Lasi laso jitu party abangke, BJP party aphan abangke, aling pen sitame 2026 abangke hedi, lake pavir nangpo, pavedet nangpo, la-anlo pute rat atum chingthurpo, anuttin ajati adhorom adhormo akhei sitame ning kangsam pen plengsetpo, dolong rapsetpo. Laso apotsi pini abangke Congress cherok tok, la-an sose kepangtangji, lapen vote kechonghu BJP atum he, lahai an ta kepave ponji, kepavir ponji, ke-stop ponji aphansi cherok tok amei kedo. Sir. Labangso ticket kehang aphan itum ticket longvekji pu ning the do ma? Monit ke hedi, pini nang pen neli sop reng-etlo. Panap alam kopi cheplangji thiji ma rengji ma chine. Lasi itum sop ta akhabadi lo, je anuttin ta non amat ke candidate lo. Da ji arni masi ticket kelong ma, hala aphansi anuttin sipande cherappo. Akhabadi monit ke ning kethe pensi kaike ta dolo, lahenlo lam. Sir, tangte pini BJP atum aphan social media along ketheklong adim dopik je alanglitum mass joining kedam along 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 alanglitum kedam lason ajaga dopik. La anpar pen aputhak ta nanglitum laso a-channel a-through pen nanglitum BJP asorkar la mass joining kedam alamthe aputhak kopilo pudamji? Ladak abangke BJP atum ateng lo pute hedi, 3 lakhs above already non ke BJP along join-etlo. 300 le do joining a-program kori-etlo latum, a-figure ne long do. Halaso ateng lo pulote hedi, opposition avelo. Laso langdamlo pulote Tuliram Ronghang ahem me kekai ta ning do. BJP atum pi apotsi chekai choklo. Tuliram Ronghang kai kedet nai ke. Lapen aphi abangke opposition avelo pute BJP atumsi kailo. Lapen laso mass joining arnivang tangka poisa pen jitu kenam pen kekuri hedi. Hala abang ta monit atum abangke chini nangpo, ilitum chini nangpo, rat atum ta theklong lorlo. Monit atum aphan kechoklem kechodam avarsai kepipe ajoine, lapen rat atum ta chinilo je Tuliram Ronghang lapen apurial atum rat atangka poisa chonghu-etlo, halaso poisa si latum ke keche-en dam lake. Lake Tuliram Ronghang along poisa do pu kali. Netum poisa chonghu laplo, apoisa kachehang dam, kache-en dam chot lake. Lahenlo alam abang. Sir, tangte non jitu PGR VGR chesong bomlo, laso PGR VGR kachesong lapen ketharli along nanglitum a-party pen ning kangsamsi ko-an bak chepaklangdun? Ketharli le pon. All party meeting do. Ningkan hini kethom aphrangsi. Halaso all party meeting, all organization, all stakeholder atum aphan hedi Tuliram Ronghang meeting phalo. Arboretum along ne konane haladak ke je kadokave tame consensus lo eviction nangpo. Congress pen ta chetongdunlo. Je kadokave chekroidun-et aphi tame alangtumsi sorkar kedo ke. Ilitum ke ward commissioner inut ta ave. MP ta alangtumlo, MLA anta alangtumlo, council anta member do anta alangtumlo, nominate MAC anta alangtumlo, pine langno langna board chairman anta alangtumlo. Di, town anta alangtumlo. Pi apotsi ante eviction klem ap-edetlo. Amahang amek avelo. Keklem haihelo, kethekthelo. Karbi atum along damlo pute eviction kuripo. Mathari no. Bangso along damlo pute kot eviction kuribo, nokore to ebilak sinta nokoribo. Ami aphu klimdetlo. Laso apotsi alang ke Mansirong kechokche kethekthe. Laso ajoine si ning duklo. Rat atum ahem me kaichok. Lalo alam. Chorolo sir. Manmohan Singh lo ke. Ladak komatlo Chief Minister ke Tarun Gogoi sir lo ke. Avarsai nangpisi kadokave school amokha ta provincialize kali, rat atum kechirung atangka poisa pensi school kesolai an tame angton pen Duarbagori along ke school amokha tangka poisa, school boundary wall, cycle kejun alang pirthe kadokave ilitum pilo ke, ma kali don atum. Ante pini arni abang ke laso alogot sitame nelitum rat atum aphan kechoklem avarsai pilo. Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act hoi pen sitame monit atum ko-anlo sang kelong, ko-anlo hemso kelong, pirthe kadokave. Nanglitum nelitum halaso politics kuri re. Lake BJP ta ho, lake CPIML ta ho, lake ASDC ta ho. Lahai alam ave APHLC po. Amahang ta thekselang APHLC. Voiphit tame Congress atum ideology lo value base pensi pathuji kaita. Issue base kali. Value base pulote kopilo ma, ahokpet monit atum kesung keboi kopilo. Monit atum pilo kenangji ke. Ahokpet monit atum kesung keduklo apot hemso ta pino, sang ta pino. Pini abang ke lahai pensi je politics pathui. Non kematha dam nangji abang ke ne hem ne rit ne kechoklem ahut. Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act halaso hoi pen rat atum aphan choklem chodam avarsai kipi. Halaso alam ta nelitum protest bomlo ke. Protest lo je laso kepave po non ke. Viksit Bharat pu laso amen irsi MNREGA abang kepave po. Ilitum ningkan isi along 365 days along abang ke kam choklemdun longvek nangji lapen keduk kelak atum haladak jongsi ne ta kam choklemji pu alo pilo pulote 15 days angbong ilitum aphan kam nangpivek nangji department atum, government atum. Lahai aron avelo non ke. Sorkar atum si thikji konatsi kam keklemji ma, kosonsi keklemji ma, haladak contractor JCB si logai. Ta mane sadharon alam buji noi, keduk kelak asartho aphan kali. Keduk kelak aphan kerung pon akam le BJP atum keklem kali. BJP atum ke company atum aphan kosonsi pachingthurji ma. Rat atum aphan areng heklap. Achu ejeng jengni phulap sitame company atum abang reng nangpo. BJP kevang pen ke nanglitum matha noi. Ladak Karbi Anglong punoi, India punoi, son ni angdeng si monit atum kedo chalo non abang ke. Kopilo ma capital, hidi longle phelang kedo atum, dukan daru kechobi atum, gari ghora jitu kedo ihum huni atum, lahai atum an aphan ke non ke pathi dam. Pachingthur mas longle. Non abang ke BJP atum ilitum alongle, ilitum kachinidun. 1,52,000 alongle non pitanglo. 1,52,000 alongle abigha pitanglo, halaso kipi ke nelitum kachinidun. Kachinine atum ke ko-ansi dolang ne. Non ke kopila hotko atum aphan ta ho. Halahai atum aphan ta bhel, lahai atum aphan ta pipo ho. Non atum alongle pilang ne. Ta mane nang ingthin alongsi, nangthor alongsi, non abang ke BJP atum abang ke ladak TB bemar cancer nangpalagipo, ilitum aphan nangpathiji kam si. Nangli longle phelang, neli longle phelang, 1 bigha te 1 bigha, ningkan suri le ladak chonghong sitame, ili chiat tame laso longle ke khai khelo ke. The thelo ke laso longle ke. An pibomji thebomji pu abang melo. Jong hele nang chenong hi thok. Jong hele ho or thok ta laso longle ke. chan alang pu he. Sita non abang ke itum monit kechan, itum kechan ahutsi longle phelang pibom. Itum longle phelang pibom. Ta mane nang laso longle donnoi, nang methang longle ta, nangning kechohang ateng kali, kopiloma, nang ha coconut kheti klem mo, narikol kheti klem mo, ha palm oil cultivation klem mo, ha napier cultivation klem mo. Ta mane Adani Ambani atum aphan kopi akheti lo kenangji, jangthu keproduce aphan, halasi nelitum aphan nangpaklem kali. Ha phusar phisar adim pen itum non kereng bom kecho kejun pilo. Nempo si choji bo. Hanjang si klemji bo. Tharmit hanso lahai si klemji bo. Kepavir akam si klem. Lasi nelitum kematha abang ke, non abang ke serious pik nangji, bonta nelitum abang ke kejutji arni, akesung amei kebat nangle. Itum hadak apaklem nangji ke kopilo, phusar phisar. Nelitum longle kedo adim an sitame. Kopine cha enoi, rubber enoi, chek enoi, theso enoi. Dak kenangji kopilo. Market kopilo non kiri halahai si itum hadak paklem nangji ke. Ko-an a-Karbi atum si non napier cultivation nangpaklem pen, palm oil cultivation nangpaklem pen, ko-an a-Karbi atum si gari ghura pirthe kechenampo. Kesolai konatlo. Dak kadokave Bokajan pen Mondol Congress a General Secretary nangchetongdun. Lapen Duarbagori angkang, MCC angkang along nangchetongdun. Kadokave korte ingjir lapen paipo phurun atum, kadokave aphan sitame 2026 aningkan kimi kardom, anuttin aphan tame kardom pajirlo, kardom. Neke ticket aspirant pule kaningjeji kali, neli abang ke District Congress Committee a President hisap si nanglitum along ningjeji. Lapen ajak atum kemathaji, ticket hanghe pule pi apotsi hangdet ma pu. 20 tarik an ke ticket kehang kejut atarik lo. Neli ticket hangde. 21, 22 tarik an ta hangde. Dak Gaurav ke Gogoi ke bang si nangputikang thopthop ajoine si, je, as a president atum ke anuttin hang nangji pi apot hang. Laso alamthe abang si neli methang ta damde. Latum si kedam si ha jok lo. Jok damde, jok damde, ne chinine lang ta. Tovar e bank post office lo. Jok chom aphi ma ko suto. Oh, chinine neke. Arju ta arju je. Lalo alam abang ke. Laso alam abang padam ma. As a president hang nangkoklo. Latum ke nephan vote nangpipe puke. Ticket hanglo pute Duarbagori মানুহকেইটাতো কৈছে, MLA খেলিলে ভোটে নিদিয়ে বুলি কৈছে, MAC খেলিব লাগে বুলি কৈছে। সেইকাৰণে মইতো টিকেটো খোজা নাছিলোঁ। যিহওক, মই এইটো কথা এতিয়া ক'ব নাযাওঁ। Non abang ke election akele. Kadokave India angkangpi sitame non isi kachelar. Lapen Assam along sitame Gaurav Gogoi a president mandet pen aphi ke isi a-wave dolo je laso a-phase mate laso amahang pen pulote isi Assam along kachelar dopo. Kopi apotlo kachelar dopo pu abang ke, ha apo adin akeja mesen rat aphan chenekne lapen rat aphan keduk kelak aphan kemathasi hambulpik chepabipik halaso ajoine si alangtum abang ke je 15 years ningkan 15 jitu Chief Minister chodet aphi ta asomar pen ahem asor pen haladak kadokave a-company ta ho lapen longle phelang kacherai kepathe alam ave. Halaso ajoine si lason aporial si nangji, lason a-leader si nangji, ahok keduk kelak atum aphan kejapon kemesen kematha ajoine si apo amahang kelang lapen alang methang sitame jita parliament along as an MP, deputy LOP, halaso performance rat atum ketheklong je laso monit jongsi Assam along kejaponlo pulote isi kachelar thepikji, athema parliament along alang jelo pulote Amit Shah lapen Modi atum anta haladak kethakdunji ajakong ave, alangtum longle along tong nangji. Halaso ajoine si Assam kadokave alongri sitame ladak keparemji pu, Koliabor pen keparemji pu, ahomosti an pahingno pi-et, thak nok nok kadokave pavepidet ajoine sitame, bang kipujidet ajoine si, Howraghat pen kadokave missionary, jitu kadokave minister atum lagi-et sitame, haladak MP parem un-e. Halaso ajoine rat atum ke je laso alam abang ke aning arlo thik tanglo. je Gaurav Gogoi aphan pahaivek nangji athema Parliament along khali Assam chot alam kali. Ilitum Karbi Anglong punon, North East alam punon, all over India alam sitame alang abangke kai tame jongdunthip lapen haladak keningjedunthip abangke North East pen ave alang asonthot ke. Halaso alam abang ilitum lang nang. Lasi laso apor ahut ilitum pilo keklem nangpo. Ilitum ladak lasonsi dojoiji. Ilitum non laso apor la-an kesung. Pirthe sorkar tangte matha. Je isi poriborton sorkar. Sabka saath, sabka vikas. Di, 15 lakh jitu anuttin keduk kelak atum bank account along chingpunon zero balance account pen poisa nangthappo. Ningkan isi along riso ejang atum aphan, mumar atum aphan sakuri 2 crore sakuri piji. Halahai kechak pini arni do ma? Halaso ke nelitum ha Borjuri pen danglok, ha dak jitu Deithor pen ha Chokihola hu Sulon Diljan anta angton pensi ilitum ke tovar pirthe kadokave pinchonglo, bonailo, pokali pirthe kadokave damlo. Seta pini ke lahai ke jitu ilitum keklemtang atovar pirthe kadokave an tame halahai ave. Ilitum ahut Delong pirthe kadokave angton pen klemlo ke. Pini nangli ladak Congress along non ako puthot nangli kachirui thu laso alamthe aputhak ithe the nangthan-ik tha. To aphrangsi nanglitum aphan media hoi nangthan kero pi parpiklo. Pini neli BJP pen Congress puthot kevang thu nangkok lalo. Pima BJP along keklemdun isi ning ke-oi mate ning kangsamse dokok. Athema pi apot ma pulote BJP aphan la akli le la kepon aret, kejoin aret atum aphan thedi. Ene ponpo jonnak, jonnak. Mane join det aphi lote monit aphan chinine le. Lasi neli isi, neli ning oi dam nang lalo, thang khobor pati ta che-em-elo, ako lapen thangnat ta kerap ajat peta ave. Lapen la non BJP along joining dam arat atum an hedi, anuttin ta lake vote pi abang ave. Ene la ruling sorkar pu ma hedi, ruling along dodun nangji pu ene lapu kacheklang dam socha. Anuttin abang putin sitame la EM along punon, CEM along kejoin dam atum an sitame hedi, vote kepidun, kepidunji le kedam. Ako pi masi pipe. Ene election abang. Lasi non nelitum, lasi non neli ta non Congress along puthot chevanglo, Congress along keklem kedam. Mesen pen klem pon pusi neli thelo lapen nelitum la kedun cheng ahut penang an neli monit chepon. 50 ne 60 ne monit cheponlo neli. Sitame halatum mane sob chingki chethanlo. Pen puthot nelitum Congress along vang nang. BJP along do ke itum than thangnat ta kerap avelo ako do ning samse pusi nelitum chingvai-et si ako pini neli abang ke pini lini nuvel along vang, si Congress along ako chevang ko neli. Nangli la BJP along do isek nangli la Duarbagori angkang along development pu alam kachingki kachethan lason nangli karjudun long do ma? Development alam abang neli ta tovar ta neli chingkilo ako la nelitum Rangsali along ke tovar hedi. Chohanglo CEM aphan ta, EM aphan ta chohanglo. Sitame longpo, vanpo pu pen hedi. Penang arni ding along nelitum chonghong chingki chethanlo ta thangta ta mane development ahem nang theklonglo. Ako nanglitum media hoi atum ta, nanglitum ta theklongpo, tovar anta, ai ke mata duk jangplung hada. Rong rup along kachingthur amo abang theklonglo nelitum. Non nangli ladak BJP pen ako puthot Congress kachevang thu. Congress along nangli klemdam pamepo pusi nangli ning cherot kut pensi ladak kevang-iklo ma? Kalang lo ha. Nangli ako kopine non jitu ruling charibom asorkar aphan nangli ahin pen kopine pudam ason dolang ma? Pudam ason ke lalo dolo. Keningje nangji ason ke dopiklo ruling sorkar aphan ke. Athema nelitum arong ta thangnat ningkan 10 ni dolo ho, non ningkan 10 dopo. 2027 ano bote ningkan 10 chokpo. Sitame nelitum ning kachingthur thangta avelo. Ako monit atum sitame, monit atum aphan, nelitum arong asor atum aphan kechak abeta dolo. Sitame thangnat ta kepakleng avelo. To nangli men nangchethan-ik tha. Neli men Menson Hanse.